Kāti hei āpōpō ka piki ake te utu mō te penehīni i raro i te kaupapa tukunga waro a te kāwanatanga. Nāwai anō ko te whakapae ko te hunga rawakore ka ngaukinotia mā Maiki Sherman ā tātou kōrero e whaiwhai ake. Me uaua ka kitea a Hera Wikitera e hautū ana i tōna waka, nā te nui rawa o te utu mō te penehīni. Heoi, nā wai i uaua, ka uaua kē atu, i raro i ngā whakarerekētanga a te kāwanatanga. Āpōpō ka piki ake te utu mō te penehinu, ā, ā tērā wiki pea ka piki ake tētahi atu mea, ā, me pēhea ka ora ai te whānau mēnā pēnei te āhuatanga o tēnei ao hurihuri. Kei te piki ake te utu mō te penehīni mā te toru hēneti i te rita, he āhuatanga hei whakaea i ngā herenga o te motu ki te kaupapa tukunga waro a te kāwanatanga. He pai tēnā kia, kia tiaki a Papatuanuku, engari kei te whakaaro au mō ngā whānau, ā, pea ono ngā tamariki orite ki taku hoa, ā, he uaua māna, nō te mea he nui te, te penehinu i tēnei wā. Engari kāore e oti i reira, hei te marama o Whiringa-ā-nuku ka piki ake anō te utu i raro i ngā whakarerekētanga ki te tāke hokohoko, he pikinga mō ngā momo taonga e whakamahia ana e te tangata ia rā ki te 15 ōrau. Karekau he mutunga i tēnei wā, kei te piki ake, engari kāore ka piki ake te pūtea mō te mahi. Nō reira, me pēhea ka whakaora te tangata? He mākoi kei ngā ngutu o te marea. Maiki Sherman, Te Karere.